Хезаш вуй со YouTube чохь? Тамам. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана, иншааллахӀ, мархан хьокъехь вай селхана цуьнан дозалла хьахдира. Тахана ша мархий бутт болабалар, и муха болалуш бу, иза доцца иза хьахор ду вай. Ткъа Ӏелимнаха хьахдо ша мархий бутт сацар дуй, и цхьаболчарна моьтту, и мархий бутт ши цхьа по расписанию хьабогӀуш бу иза. И дуккха бусулба нах хуьлу иштта моьттуш, заранее цхьа мархий бутт хаа йиш ю аьлла. Мархий бутт вайн ма хаари, вай динехь беттаниша беттаза царна сецаш ду. Беттаза гар царна сецаш ду вай динехь и марха, кхидолуш долу беттаниша. И цунах цхьана сагана, бусулба сагана, цхьана сагана и мархий бутт, и беттаза гиний, бӀаьргаш царна гиний, иза сецаш бу. И бутт сецаш бу. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, تراءى الناس الهلال, шаьш и бутт тӀебогӀучу хенахь бӀаьрг тоха дӀагӀуьттура шаьш боху. И бутт ларбора шаьш боху, и беттаза ларбора шаьш. ТӀаккха и Делан Элчанна цхьана дийнахь цхьаммо шена беттаза гира элира боху. ТӀаккха Делан Элчано марха лецира боху. وأمر الناس بصيامه. Иштта нахе амра а дира боху, цо цхьана саге тешалла тӀе а тевжина, мархий бутт дӀакхаба аьлла, Абу Дауд чохь деана хьадис ду иза. И Делан Элчано вайн ма хаари, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду: «صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته», аьлла цо. Ша правил иза ю вай. Динехь правил иза ю, вай беттаза гар царна марха долуш ду вай, беттаза гар царна марха достуш ду вай. То есть мархий бутт тӀебеача гуш болу беттазий, и мархий бутт дӀабаьлча гуш болу беттаза царна вай и долуш дӀадерзош ду-кх вай. Вай: «فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما». ТӀаккха шайна марханаш йолуш беттаза ган ца гуш шайна ди дагӀахь, и шаӀбан бутт 30 хьалакхачабе, 30 хьалакхачабе, цул тӀаьхьа мархий бутт дӀаболабе аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть и ган йиш елахь го вайна иза, хьовса вай, ган йиш яцахь, тӀаккха вай иза, вай шаӀбан буй, цул хьалхара болуш болу бутт. Иза до 30 дӀадагар бой, 29 дийнахь ма дуй вай, 29 ди дӀадаьллачул тӀаьхьа ду-кх вай бӀаьрг тухуш ди. И бӀаьрг тухучу дийнахь марха елахь, тӀаккха кхана лур долу ди, и бутт юкъера долуш санна дӀалур-кх вай, и беттаза вайн ган ца гинчу санна. То есть хӀунда аьлча гина баа ма баций вайна иза, даже хиллехь а гина бац-кх вайна иза, и беттаза. Ткъа иштта хьал ду, цундела мархий бутт чу богӀучу хенахь, иза дукхах болу Ӏелимнаха олуш дерг, и мархий бутт цхьана сага царна сецаш а бу, цхьана сага царна сецаш а бу, иза цуьнан къобал дина, иза сацо йиш йолуш бу и бутт. Юха, масалан, и ша хӀинца цхьанахь гича, Ӏелимнашна юкъахь къовсам бу, и цхьанахь гича, массанахь хуьлу иза, я массанахь ган беза иза, я хӀоранна шен меттиг ю, я, масалан, гӀуллакх иза географический, масалан, полоса тӀехь хила безаш бу уьш. Я, масалан, кхечанахь хилча, царна учитывать деш ду, дац аьлла, иза ма хаари, Ӏелимнашна юкъахь, как бы, вопрос лаьтташ ду, но дукхах болу Ӏелимнаха мазхабашкахь, царна цхьанахь гичхьана тоьаш ду иза. Цхьанахь кху дуьнен тӀехь гиний беттаза. Массанахь и бутт лара йиш йолуш бу, цуьнан царна дӀакхаба йиш йолуш бу, и вай хӀинца йийцина йолу правила тӀе а тевжина. Шайна ган ма гиннехь, дӀакхобийла аша иза, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза массаьрга бина кхайкхам бу иза. Дукхах болу Ӏелимнах цу тӀехь бу иза, масалан, ткъа Делан Элчан заманехь легга иштта меттигаш. Масалан, Шамехь гина хилла, Шамехь гича, хӀун цунах ала, юха Мединате хьавеана хабар дӀатоьхна меттиг ю. Иштта меттигаш нисъелла ю. Ткъа цундела и ша мархий бутт миччахь а иза гинехь, и миччахь а и беттаза гинехь, цунна тӀе а тевжина, вай марха кхаба йиш йолуш ду, иза гӀолехь дерг ду, хӀунда аьлча бусулба наха цхьаъ хилар, бусулба нахана юкъахь къовсам ца хилар, бусулба наха бекъабелла ца хилар дика ду-кх иза. Массо меттехь вай цхьаъ хилар дика ду. Цундела тахана дукхачу хьолахьа, СаӀудияхьа и марказаш дуккха а йолу дела, и центраш дуккха а йолу дела, наблюдать деш, и беттазан бӀаьрг тухуш меттигаш дуккха а йолу дела, цунна тӀе товш дукха болу нах. Амма хӀора пачхьалкхе шен хила йиш йолуш ю иза. ХӀора пачхьалкхе шен хила йиш йолуш ю. ТӀаккха и царна тӀе товжа йиш йолуш ю и пачхьалкх, масалан, шичарна тӀе. ТӀаккха тахана, масалан, СаӀудийрачарна и болх дӀабеллехь вай, тӀаккха обычно цаьргара хабар собар до дукхачу хьолахьа, цигахь йиъ-пхиъ марказ ю СаӀудияхь. ТӀаккха и цунна тӀе товжий, и мархи бутт дӀаболош бу дукхачу хьолахь. ТӀаккха цунаха, и беттазаха гӀуьртана, и цхьа ши-кхо Ӏибадат ду-кх вай, ма хаари, мархи бутт а цунах гӀуьртана ду, тӀаккха хьаж дечу хенахьа иза цунах гӀуьртана ду, иза как бы важно хӀу, то есть мархи бутт болалаш, мархи бутт дӀаболалаш шиъ ю, и хьаж деш болу бутт а важно хуьлу, хӀунда аьлча цунах гӀуьртина Ӏибадат долу дела. То есть и шиъ, получается, бӀогӀа, хьаджи, мархи оцу беттаза гӀуьртана ду вай. Цул тӀаьхьа ша марханна, мархан бӀогӀамаш, я мархан бехкамаш хӀун бу, и марха долчу хенахьа мегаш дерг, ца мегаш дерг, и хӀуманаш а хьехор ду вай, цунах лаьцна дукха вопросаш хуьлу вай, дукха хеттарш хуьлу, дукха дийцарш хуьлу оцу хӀуманна гондахь. И ша марха вайн ма хаари, уггар коьрта цунна бехкама иза йоам сацаяр ду. Йоам сацаяр ду, малх хьалабаьлла, то есть фаджр дуьйна дахьа, Ӏуьйра ламаз хан тӀера дуьйна дахьа, меркӀаш ламаз хан тӀе кхаччалца, иза, то есть фаджр, с фаджра до захода солнца ю-кх иза. Иза йоам яра, йоам сацаяра, иза коьрта бехкам бу мархан. Марханна ша и коьрта Ӏалашо иза ю. Йоам сацаяр дуй. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم, Дала Къуръан чохь аьлла: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. То есть яа, мала а мала, и Ӏуьйрий буьйсий къаьсташ йолу хан, то есть фаджр заман тӀера дуьйна дахьа, ثم أتموا الصيام إلى الليل аьлла-кх. И Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаьчча дуьйна дахьа, меркӀаш ламаз хан тӀе кхаччалц, буьйсий тӀе яллалца марха кхобийла аьлла ша, аьлла сийлахьчу АллахӀ Дала амар ду Къуръан чохь дина. Иза коьрта бехкам бу иза, йоам сацаяр дуй мархане. Цул тӀаьхьа ният ду, вайн ма хаари ният хила дезаш ду, وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين аьлла, Делан Элчано, Дала Къуръан чохь хьахаа а дина иза, шаьш деш долу хӀума Делан дуьхьа дойла цара аьлла. То есть ша марха уггар хьалха Делан дуьхьа хила дезаш ду. Цул тӀаьхьа إنما الأعمال بالنيات, хӀора Ӏамална вайн ма хаари ният оьшу, ният доцуш цхьа Ӏамал хуьлуш яц. Ният доцуш цхьа Ӏамал хуьлуш яц. Цундела муьлхха Ӏамална ният оьшуш ду вайн ма хаари. ТӀаккха и ша и ният, хӀинца мархан ният маца хенахь дуьйна дахьа хила дезаш ду аьлча, мархан ният иза буьйсанна дуьйна дахьа хила дезаш ду. Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц ният хила дезаш ду ахьа марха кхаба. ТӀаккха иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахдина ду: من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له аьлла. ТӀаккха имам Ахьмада Сунанаш чохь деана долу хьадис ду: من لم يجمع الصيام, ният ца хиллехь цунна марха кхаба буьйсанна дуьйна дахьа, Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц цунна марха кхаба ният ца хиллехьа, فلا صيام له аьлла. Цунна марха хир дац шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза бехкам бу. Бехкам бу иза муьлххачу хенахь, цунна дагадеачхьана шен марха хилар или марха кхаба дезаш хилар, я сухьуре буьйсанна хьалагӀаттар, я марха дестинчул тӀаьхьа терхьа дар, и ша мел долу хӀуманаш а уьш ният хилара билгалонаш ю олу Ӏилманчу наха. Иза ала дезаш дац, иза цхьаболчарна ала дезаш ду моьтту, ас ният до кхана марха кхаба Делан дуьхьа аьлла, хӀинца обычно вай ма-аллара, вай цӀахь даьржина ду-кх иза. Иза цхьа обязательно проговаривать дан дезаш дац иза. Проговаривать дан дезаш дац иза, иза ният вай ма хаара даг чохь хуьлуш ду. Вай динехь ният, ламазан ният хуьлийла, мархан ният хуьлийла иза, цхьа хьаьж доцург, хьаьжан хьокъехь, и ният багаца алар деана хьаьж-Ӏумратан. Вуьшта кхидӀа долу Ӏибадаташна вайн ма хаара Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна ният багаца ала деза аьлла деана меттиг бац. Цундела цо, масалан, и цунна буьйсанна дагадогӀахь а, цо сухьуре иза хьалагӀоттахь а, иза терхье водахь а, иза ша мел дерг а цу нийята хилар, ткъа цхьаболчара нийят, масалан, бутт болачу хенахь, и бутт кхаба нийят хилчхьана тоьаш ду олу иза Ӏеламнаха, муха дийча Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю цу хьокъехь. Иза вай дуьйцуш дерг фарз марха ду шуна. Фарз марханна нийята буьйсанна хила дезаш ду, амма суннат марханна, вайн ма хаара, дийнахь а нийят дан йиш йолуш ду. Ӏуьйранна самаваьллачу тӀехь йоам ца карехь а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара деана ду. Ӏуьйранна самаваьлча, цхьана дийнахь Ӏайшатига хаьттина цо: «هل عندكم شيء؟» аьлла, йоам ю вайгахь аьлла. ТӀаккха Ӏайшата яц аьлча, цо: «فإني صائم», аьлла цо, тӀаккха ас марха кхобур ду аьлла. Цо, Муслим чохь деана хьадис ду иза. Цундела и нийята делкъа лай аьлла цара, и суннат марха хилахь, делкъа лай и цо нийят дичхьана, цунна тоам бу, цо кхидӀа со шен марха дӀакхаба йиш ю цунна йоам ца йиънехь, Ӏуьйранна самаваьлла иза, я, масалан, цкъа дагадеана хиллера цунна, я вицвелла иза понедельник дуй, масалан. И дагадеанарг цунна делкъан понедельник дуй, йоам йиъна вац иза, хьалагӀеттина иза, цо шен марха дӀакхаба йиш йолуш ву, и суннат марха иза далехь. ТӀаккха мила ву и марха кхаба дезаш верг вай дийцича, мила ву и марха кхаба дезаш верг? ТӀаккха цунна и бехкамаш хьахдира-кх вай, йоам сацар, тӀаккха и дегӀан лаам сацабар. И хьан тӀехь ду и, масалан, и марха кхабар аьлча, и мел волу бусулба саганна хьекъал долуш волу, то есть Ӏовдал воцуш волу, хьекъал долуш волу, хьекъалехь волуш волу, хилла ваьлла волу, цомгуш воцуш волу, шен цӀахь волуш волу бусулба сагана тӀехь ду-кх иза. Шен цӀахь волуш волу. То есть новкъахь хилча а тӀехь дац иза, тӀаккха цомгуш хилча а тӀехь дац иза, вайн ма хаарий, хьекъал дӀадахана хилча а тӀехь дац иза, бусулба ца хилча а тӀехь дац иза, и маьӀна ду-кх иза. И хилла валлаза, 15-ра валлаза хилча а тӀехь дац иза. Ткъа зуда денош долуш йолу зудчунна а тӀехь дац иза. Денош долуш йолу зудчунна а, ламаз доьхна йолу зудчунна а тӀехь дац иза. ТӀаккха ша и цомгуш болуш болчу нахана юкъа цхьаболу Ӏеламнаха тафсирехь догӀу иза Ибн Ӏаббасигара. Воккха къанвелла саг вуй, масалан, марха ца кхабалуш волу. Иза а цу юкъе вахийтина, цара берах йолуш йолу зуда а цу юкъе яхийтина, бер даккхош йолу зуда а цу юкъе яхийтина. ТӀаккха иза как бы бахьана ду аьлла дуй, иза бахьана ду аьлла. Шайн беро марха кхаба меги аьлча, беро марха кхаба йиш йолуш ду, вайн ма хаара, иза ваджиб хир дац цунна, тӀаккха иза Ӏамадара цунна дена, нанна тӀехь ду, цо привыкнуть дайта а цуьнга дуй, и цунна атта хилийта а воккха хиллачул тӀаьхьа. ТӀаккха من كان أصبح صائما فليتم صومه، ومن كان أصبح مفطرا فليصم بقية يومه، فكنا نصومه بعد ذلك. Хьадисехь догӀу: «ونصوم صبياننا الصغار منهم», аьлла. Оха тхайн жима берашна и марха кхаба Ӏамадора боху. Марха кхаба. «ونذهب إلى المسجد فنجعل لهم اللعبة من العهن». СегӀаз дуй, чам боцуш долу сегӀаз дац, иза а луш, Ӏехадора боху и бер, масалан, и привыкнуть дайта цуьнга дуй, сегӀаз ло я цуьнга Ӏийшича, йоам, ну, муха отвлечь дуй, иза йоаман тӀера отвлечь дархьама, и цуьнга или кӀезиг яийта гӀерташ, цуьнга и кӀезиг ян гӀерташ, и цунна, и Ӏибадат цунна марзда, и къахьоьгура шаьш боху берашна. «فإذا بكى أحدهم من الطعام أعطيناه إياه». Бер делха доладелчул тӀаьхьа йоам дӀалора оха боху царна. «حتى يكون عند الإفطار». И ма хуьллу, и марха даста хене дӀакхачо гӀерташ, и бер, и цунна Ӏамадан гӀерташ къахьоьгура оха. Цундела бер, масалан, тахана, цхьа чӀогӀа цунна Ӏазап деш, нуьцкъара, и цунна, и цхьа кхабийта гӀерташ, и хӀуманаш леладан, и ца оьшу хьуна, муха дийча бераш делхош, и цхьа запись хуьлу дӀасакхуьйсуш. ТӀаккха и царна Ӏазап дан оьшуш дац. Тахана, масалан, дуьххьара Ӏамочу хенахь делкъа хиллалц латтадойтахь, юха малхбуза ламаз хан хиллалц латтадойтахь цуьнга. Юха, масалан, маьркӀажа ламаз хан хиллалц латтадойтахь, цул тӀаьхьа цхьаъ, шиъ, кхоъ кхабийтахь цуьнга. Иштта жим-жима марз доккху цунна иза. ХӀора дийнахьа, ткъа шахь йоӀ-м юуш ца хилча, бераша шайна цхьа муха цунах хаза ма лой царна хӀума, дас-нанас юуш ца хилча, чохь долчу бераша, ас а кхобу, суна оццул ахча лой ахь, иза дой ахь бохуша, и хаза дан некъаш леха дезаш ду-кх цу берашна. ТӀаккха тахана цунна ахча дала кхабийта а проблема яц иза, масалан, ас 5 сом лур ду, туьма лур ду, 100 туьма лур ду аьлла, марха кхобахь. И яхьъя дехкина кхабийта йиш йолуш ду иза, марз дечу хенахь дуй беран. И цунаха иза Делан Элчан сахьабаша а лелийна, Бухари, Муслим чу хьадис ду хӀара, Делан Элчан сахьабаша а лелийна хӀума ду-кх иза, шайн берашна и марха, марз дан гӀерташ, хаза дан гӀерташ къахьегна цара. ТӀаккха иша, вай элира, من يرخص لهم في الفطر تجب عليهم الفدية. Иша хӀинца марха ца кхаба йиш йолуш волу саг вуй, марха ца кхаба йиш йолуш, лазар долуш хуьлийла иза, я бер дакъош хуьлийла иза, я бер дузош хуьлийла иза, я бер дина хуьлийла иза, тӀаккха я къанвелла саг хуьлийла иза. Царна вайн ма хаъара фидият ю царна тӀехь. Фидият ю. То есть цара каффарат дан дезаш хуьлу цунах. ТӀаккха, масалан, хӀинца цхьа хала болх беш волу саг вуй, иза цу юкъа вогӀу аьлла цхьаболу Ӏелимнаха. ТӀаккха я цамгар кхетта ву иза, и толар вац, толар ву аьлла меттиг бац цунна, масалан, я марха кхабалуш вац иза. ТӀаккха и иштта болчу нахана, إذا كان الصيام يجهدهم ويشق عليهم, аьлла, وعليهم أن يطعموا عن كل يوم مسكين. Иштта болчу нахана хӀора мархана тӀера цхьа саг вузо-кх цара. ХӀора мархана тӀера цхьа саг вузо цара. وقدر ذلك بنحو صاع أو نصف صاع. И мел йоӀ-м ю аьлча цигахь яла езаш ерг, иза сахь дуй вай марха дошчу луш долу сахьан, то есть 2 кила, ах кила хуьлу иза, я ах сахь, 1 кила хуьлу-кх иза. То есть 1 кила йоӀ-м ю-кх луш ерг. ТӀаккха шен аьттоне хьаьжжина, я 1 сахь дала йиш ю, ах сахь дала йиш ю, эхана ах сахь дала йиш ю. Иза, то есть цхьа саг вузвала йоӀ-м ю-кх иза. Цхьа саг шегахь хьан гӀоттина болу бехкам, цхьа саг вузвала йоӀ-м ю, и чу а кхайкхина вузо йиш ю хьан, тӀаккха и йоӀ-м дӀасекъа йиш ю хьан, буьйда сагӀа дала йиш ю хьан сахь санна. ТӀаккха и мел дерг а долуш ду-кх цигахь, дуй. Цхьа билггал цхьа гӀоттина барам бац цигахь. Билггал гӀоттина барам бац. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين аьлла, Дала Къуръан чу хьахдина ду иза. И марха ца кхабалуш болу, марха кхаба хала долуш болчу нахана цхьа саг, миска саг вузичхьана тӀера долуш ду шуна аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьахдина ду иза. Ибн Ӏаббасо и аят болх беш ду шуна, и аят баккхийчеран хьокъехь а, йоккха зудчун хьокъехь а, тӀаккха марха ца кхабалучарна хьокъехь а, иза деана ду шуна аьлла-кх Ибн Ӏаббасо. И меллиг цу юкъе воьдуш ву уьш. Вай хьахбинарш барий? И берах йолуш йолу зудий, и бер даккхош йолу зудий, уьш массо а хенахь и хаттар сих-сиха догӀуш хуьлу иза. И ша, и церан цхьа сингаттам балехь, я кхераш уьш балехь, беран, масалан, цхьа хьовзам хилар, я бер, масалан, шура дӀахадар, я, масалан, бер кийрахь долуш йолу зудчун цхьа хьовзам хилар, цхьа иштта кхераш хилча бен, и марха тӀера долуш дац шуна. И цхьа сагатдеш хилча дуй, просто берах яра аьлла, марха тӀера долу моьтту цхьаболчарна. Иза сагатдеш елехь, сагатдеш елехь, тӀаккха бен цунна тӀера долуш дац иза. Ткъа цундела и хӀора цо дестина долу марха дарий, оцу марханах меттана цо саг вузор ву оцу зудчо, масалан. Шега тӀекхабалахь тӀекхобур ду цо, тӀе ца кхабалахь саг вузор ву цо. Вай хьалха а дийцина ду иза. ШафиӀи, имам Ахьмад мазхабехьа шай, масалан, отличить дина-кх цара. Масалан, шен беран сагатдеш цо марха достий, то есть беран шура дӀахадар я кийрахь долу бер дожар сагатдеш дӀахадахь, цара хӀун аьлла? Цо марха тӀе кхобур ду цо, нах буза бийр бу цо, ший дийр ду цо. وإن خافتا على أنفسهما فقط, шех сагатдеш, шена сагатдеш, беран сагатдеш, шена сагатдеш, ца кхабало-кх цуьнга, именно слабость, Ӏаттош и так далее. أو على أنفسهما, я, масалан, шена а, берана а сагатдеш иза елехьа, тӀаккха цунна тӀекхаьбчхьана елла иза аьлла цара. ТӀекхаьбчхьана елла иза, нах бузо ца беза цунна аьлла. Иштта цхьа различать дина меттигаш ю цара иза. ТӀаккха цундела, ша муха дийча разногласие йолуш вопрос ду иза. Шига тӀекхабалахь, тӀекхаьбча гӀоле ду и марха муха дийча. Вуьшта, наха бузбича цунна тӀера долуш ду-кх иза, валлаху аӀлам. Кхаба йиш юй аьлча, цомгуш волуш волу стаге кхаба йиш ю шуна иза. То есть цхьаболчарна кхаба йиш яц моьтту, иза кхаба йиш йолуш ву цунна. Новкъахь волуш верг кхаба йиш йолуш ву. Цомгуш верг кхаба йиш йолуш ву. ТӀаккха шен кхабалахь кхаба, цо ца кхабахь, ца кхобахь, юха тӀе кхобур долуш Ӏад дуьту-кх цо иза. ХӀунда аьлча, ша иза Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, масала, са мусафир волуша, шен кхаба ло шега иза, кхаба ло шега иза, Хьамзатул Асламис аьлла-кх: «Я Расулаллах, кхаба ло шега иза, шен ницкъ карабо шена шен дегӀахьа, гӀора ду шегахьа, тӀаккха шена цхьа а новкъарло ца йо ша новкъахь хилча», аьлча, цо: «ХӀия рухсатун миналлахи, фаман ахаза биха фа хьасанун», аьлла-кх цо. И Дала делла ниӀмат ду иза, Дала елла упрощение ю иза, иза хьаэцначунна дика ду иза, ва ман ахьабба ан ясум, фала жунахьа Ӏалайхи. Шен марха кхаба луучунна, марха кхаба йиш йолуш шу цхьа галдаьлла хӀума дац аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иштта Делан Элчанца шаьш новкъахь долчу хенахь цхьаболу нах марха кхобуш бара баха, цхьаберш марха кхобуш бацара баха. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уже мостагӀчун герга ма баханехьа, вай мостагӀчун герга дахана шуна, шайн марха долчо, марха достийла аша, иза мостагӀчун дуьхьал волучу хенахь гӀоле хир ду шуна, гӀора хилар гӀоле ду шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Делан Элчано, иза ша дестина дитина хилла-кх иза. Ткъа шена луучо кхобуш хилла, шена ца луучо кхобуш ца хилла, иза билгал ду-кх иза цигарахьа. Цундела, иза шена кхаба лууш волчо кхаба, то шена тӀера даккха луучо кхоба-кх иза, как бы, дуй. ТӀаккха вуьшта шен хало йолчо, масалан, шена оьшу аьлла хетачо даста а йиш йолуш. Масалан, больнице вахана хуьлу цхьаверг, масалан, кхечу гӀала больнице вахана хуьлу, даже ша цомгуш вацахьа, мусафир ву иза, больнице, масалан, цхьаьна тӀегӀуьттина вехаш ву-кх иза. Иштта меттехьа а цунна шена лаахь кхаба а йиш ю цунна, шена лаахь даста а йиш ю цунна. Валлаху аӀлам. И шаьш вовшах инкарло а ца йора боху. Масалан, цхьаверг марха долуш хилар боху, цхьаверг марха доцуш хилар боху, тӀаккха и марха долчо марха доцучуьнга хӀума ца алар боху, вовшаха цхьа, муха олу цунах, инкарло йоцуша, Ӏард хир боху иштта хьолехь. ШафиӀи мазхабехьа, Абу Хьанифа мазхабехьа, Малики мазхабехьа, марха, ша новкъахь волуша, марха кхабар гӀолехь ду аьлла цара. Марха кхабар гӀолехь ду аьлла боху. То есть иза, шега кхабалуш делахь, марха кхабар шена тӀера даккхар гӀолехь ду аьлла боху. Иза, то есть, гӀолехь муьлха ду аьлча, кхаьбча, ца кхаьбча аьлча ду-кх, масалан, ламазаш тӀе озадеш дац дича, гӀолехь ду, дац аьлча, гӀолехь ду олу-кх вай, масалан, да, суннат долу дела иза. Амма мархан хьокъехьа харжам бу цигахь. ТӀаккха гӀолехь дерг муьлха дерг ду? Оцу харжам юкъахь гӀолехь дерг муьлха ду? Дукхахболчара иза, кхабар гӀолехь ду аьлла. ХӀунда аьлча иза тӀера даккха дезаш долу дела иза. Имам Ахьмади мазхабехьа дастар гӀолехь ду. ТӀаккха хьажалахь. ХӀинца, масалан, и шен цӀахь ву, шен цӀахь ву. ТӀаккха, шен цӀахь волуша тахана новкъа вала везаш ву-кх иза. Ткъа марха, Ӏуьйранна, масала, марханга ваьлла-кх иза. Марха ду цунна, марха лаьцна цо, Ӏуьйранга ваьлла. И сумма сафара фи аснаин нахар боху. И делкъана новкъа вели-кх иза, масала, мусафир вели-кх иза делкъана. ТӀаккха дукхахболу Ӏелимнаха цунна марха дохадан бакъо ца елла. Дукхахболу Ӏелимнаха марха дохадан бакъо ца елла цунна. ТӀаккха, и имам Ахьмадса, Исхьакъ ибн Рахавайса магош хилла марха дохадан, хӀунда аьлча мусафир волу дела, и новкъа ваьллачул тӀаьхьа цунна дохадан, как бакъо елла цара. ТӀаккха иштта Тирмизи чу хьадис даладо цара: «أتيت في رمضان أنس بن مالك», Анас ибн Маликна тӀе ван хеттира бо, «وهو يريد سفرا». ТӀаккха и Анас бин Малик новкъа ваьлла, новкъа волуш волуша цо, хезаш вуй со YouTube чохь? Телефон хьатоьхна. Алла реза хуьлийла. ТӀаккха цо, масала, новкъа волчу хенахь, далил ду цара, имам Ахьмада далош далил ду иза. Новкъа волчу хенахь цо шен йоӀ-м хьакховдий, шен марха дасийта аьлла, марха а дисина, новкъа велира боху Анас ибн Малик. ТӀаккха цо цуьнга хеттинчу хенахь, суннат дуй ахь динарг аьлча, суннат ду элира боху цо ша динарг. Иштта и далил далийна цо Тирмизи чуьра. Ма вукхара ша аслунгахьа, Ассаламу алейкум. Ша аслунгахьа Ӏамал йолийна дера, и Ӏамал чекхъяккха аьлла цара. Ӏамал йолийна дера, то есть мукъим волуш йолийна цо иза, шен цӀахь волуш йолийна цо иза, шен фарз а долуш, тӀедоьжна а долуш долийна цо иза, цул тӀаьхьа иза доха ца деш чекхвала боху цара. И ша, масалан, вопрос ду. Ша вопрос ду, масалан, зуда юй, масалан, ламаз доьхна йолу зуда. Ламаз доьхна йолу зуда, и марха тӀекхаба дезаш ю шуна. Ӏелимашна юкъахь цхьа а разногласие яц шуна цу хьокъехь. Ӏелимашна юкъахь къовсам бац шуна, то есть цунна нах бузо йиш яц шуна, зудчун. Масалан, шен марха доьхна йолу зама юй, цу юкъахьа иза цунна Ӏелимаш наха барт хилла, цхьа а къовсам боцуша, и зуда марха тӀекхаба дезаш ю аьлла. Марха тӀекхаба дезаш ю, иза цигахьа кхин цхьа а кхин къамел дан а дац. ХӀунда аьлча Делан Элчан заманехьа шаьш и марха шайн доьхна йолу, ламаз доьхна йолу заманехь дисина долу марханаш тӀекхобура шаьш аьлла Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, хьадеана Бухари, Муслим чу хьадис ду. ТӀаккха денош, масалан, ша денош дуй, марха кхаба ца мегаш денош ду шуна. Марха кхаба ца мегаш денош ду. То есть иза Делан Элчано ца магадина денош ду-кх уьш. Иза цараха, иза праздничный денош ду, марха дош долу ди дуй, марха дош долу ди я, гӀурбан ди я, и ши ди Дала магадина дац цу дийнахь марха кхаба. Цу дийнахьа Ӏелимашна юкъахьа барт хилла хӀума ду, лаьттача цу дийношкахьа нехан марха кхаба йиш яц аьлла. Нехан марха кхаба йиш яц аьлла. Наха, Ӏумар ибн Хаттабо дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, мага ца динера аьлла, марха дош дийнахьа, гӀурбан дийнахьа марха кхаба аьлла. أما يوم الفطر ففطركم من صومكم، وأما يوم الأضحى فكلوا من نسككم. ТӀаккха иза марха дош ди, иза Аллахьан шукар деш, марха дӀадерзош ди ду, цундела цу дийнахь марха кхаба йиш яц. ТӀаккха и гӀурбан дийнахьа, иза йоам юуша а, ва урс хьокхуш долу ди ду иза, тӀаккха и муххале йоам юуш ди ду иза. Цундела иза дийнахьа Делан Элчано, алейхиссалам, шин дийнахь Делан Элчано, алейхиссалам, шу марха кхаба магадина дац. ТӀаккха вуьшта марха ца кхаба мегаш, кхаба ца мегаш долу деношкахьа, иза гӀурба динчул тӀаьхьа. ХӀинца гӀурба дина, иза гӀурбан ди дӀаделири, цул тӀаьхьа 11, 12, 13 ду-кх как бы. И кхо ди дуй, оцу кхаа дийнахь Делан Элчано ма кхаба аьлла. Оцу дийнахьа ма кхаба аьлла цо. Делан Элчано бо, алейхиссалату вассалам, цо саг вахийтина, цо кхайкхам байтира бо цу дийнахь: «ألا تصوموا هذه الأيام، فإنها أيام أكل وشرب», аьлла. Я деношкахь марха ма кхобийла аша цхьаммо аьлла. Оцу деношкахь марха ма кхобийла аша, «فإنها أيام أكل وشرب», аьлла. Марха вай йоам юуша а, хи молуша а денош ду шуна, элира бо Делан Элчано, алейхиссалату. Иза сагӀа доккхуш денош ду уьш. Ткъа и сагӀа дууш денош ду-кх уьш. ГӀурба дина, и гӀурба дууш денош ду уьш. Цундела оцу деношкахьа наха ша вовшах хьашал боьлху, праздновать до, ТӀаккха и дийнашкахьа марха кхаба Делан Элчано мага ца дина, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза, то есть, получается, праздничный ши ди ду вай, цул тӀаьхьа гӀурбан ди дӀадаьллачул тӀаьхьа долуш долу кхо ди ду вай. ТӀаккха имам ШафиӀи мазхӀабехьа цо магадина иза فيما له سبب من نذر, цуьнан цхьа бахьана далахь и марха кхаба аьлла. Масалан, цхьа фарз марха тӀера доккхуш ву иза, я каффарат тӀера доккхуш ву иза, я назр йина цо, цу дийнахь марха кхаба, масалан. Амма бахьана доцуш долу марха кхаба мегар дац аьлла, цо цу хьадисан тӀе тевжина. Юха марха кхаба дика доцуш долу, марха кхаба ца мегаш долу денош иза рузбан ди ду. Рузбан ди выделять деш марха кхаба йиш яц рузбан дийнахь. Именно юкъа цхьа харжа а хоьрш дуй, имеется в виду, хӀинца хьо марха кхобуш вац, хьо и четвергехь ца кхебехь, я субботехь ца кхебехь, юкъа пятницехь марха кхебе-кх, масалан. Иза мегаш дац, хӀунда аьлча иза рузбан ди кӀирнахь цӀа догӀуш долу праздникашах праздник ду иза. То есть кӀирнахь цӀа догӀуш долу праздникашах праздник ду иза, цундела дукхах болу Ӏелимаш наха иза мага ца дина, амма иза хьарам ду ца аьлла цара, и марха кхаба нежелательно ду аьлла цара. Нежелательно ду. Амма шен цхьа бахьана долуш кхобуш далахь, масалан, через день марха кхобуш нислойла цуьнан иза, я, масалан, подряд кхо ди кхобуш нислойла цуьнан иза, масалан, иштта цхьа а проблема яц цига. Амма именно выделять дар дуй, или же, например, Ӏашура нисделла кхин пятница, например. ТӀаккха проблема яц. Шен бахьана далахь проблема яц, вуьшта ша мархи, масалан, Делан Элчано хеттанакх, ша рузбан дийнахьа, Джувайрия ша марха кхобуш ю ша аьлча, селхана марха кхаьбний ахь аьлла. Цо ца кхаьбна элира, кхана кхаба гӀерташ ю хьан элира бо Делан Элчано. Ца кхаьбна ша, яц ша аьлча, فأفطري إذن, тӀаккха хьан дац хьайн марха элира бо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха и ша, масалан, рузбан ди кхаба гӀерташ валахь, Ӏалис, радияллаху Ӏанху: من كان منكم متطوعا فليصم يوم الخميس, Делан Элчано, Ӏело бо, радияллаху Ӏанху, элира бо, шаьш марха кхаба гӀерташ балахь, пӀераскан дийнахь кхаба, вай, четвергехь кхаба, шаьш, амма пятницехьа марха ма кхобийла аша, иза йоам юуш ди ду шуна аьлла, Ӏело, радияллаху Ӏанху. Иза йоам юуш ди ду шуна аьлла. ТӀаккха: لا تصوموا يوم الجمعة إلا وقبله يوم أو بعده يوم. Делан Элчано кхечу хьадисехь боху, шаьш рузбан ди кхаба гӀерташ балахьа, цул хьалхара ди кхобийла аша, я цул тӀаьхьара ди кхобийла аша, аьлла-кх. Я рузбан ди кхаба гӀерташ валахь, цуьнан царний цунна хьалхара ди кхобийла аша, цунна тӀаьхьара ди кхобийла аша, аьлла. Иза ша выделять ма де, аьлла-кх цо. Сахьихь Муслим чохь: ولا تخصوا ليلة الجمعة بقيام من بين الليالي، ولا تخصوا يوم الجمعة بصيام من بين الأيام, аьлла-кх цо. И рузбан буьйса ю четверг, пӀераскан буьйса ю-кх иза. ПӀераскан буьйса я ламазашца царний выделять ма е, я рузбан ди марханца царний выделять ма де, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. إلا أن يكون من صوم يصومه أحدكم. Шен цхьа суннат дацахь цо кхобуша, то есть и бахьана долуш цо и кхобуш дацахьа, рузбан ди выделять ма де марханца царний, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Рузбан ди ша, иза деза ди ма дай, иза бусалбачу нахана цхьа праздник санна ди ду иза. Еженедельный праздник ду-кх иза. ТӀаккха цу дийнахьа муххале йоам юуш, хьашалла воцуш, вовшах кхеташ ди ду иза. ТӀаккха диета елахь, диета хьайоссуш ди, масалан, ду иза. ТӀаккха иштта хила дезаш ду иза. Пятница выделять деш, как праздник выделять ца дан дезаш ду бусалбачу нахана пятница. И пятницехьа бусалбачу махкахьа, или бусалбачу нахана юкъахьа, праздник, выходной хила дезаш ду. Вай суббота, воскресенье хила дезаш дац вай выходной. Вай выходной пятница, суббота хила дезаш ду, или четверг, пятница хила дезаш ду. То есть, как бы, ши ди далахь, боху аса кӀирнахь. Иза вай выходной, Делан Элчано билгалдаьккхина долу, иза пятница ду. ТӀаккха иштта суббота выделять дар дуй, иза деана ду Делан Элчанера, Ӏалайхиссалам, дика дац аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира бо: لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض عليكم، وإن لم يجد أحدكم إلا عنبا أو عود شجرة فليمضغه, аьлла. И суббота марханца царний даза ма делаш, аьлла-кх цо, я выделять ма делаш. Иза жуьгташах тар ца вала, церан, как бы, цара даздеш ди долу дела иза, то есть Ӏибадат царна цара даздеш ди долу дела, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша суббота харжа а харжий, юккъера суббота хьа а даккхий, марха ма кхабалаш, элира бо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна я хӀуъа шайна карехьа, га бен шайна ца, кемсиг га бен шайна ца карадахь, иза дӀакхалли, и марха ца кхобуш чекхдовлалаш, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тирмизи чохь деана хьадис ду иза. Да, хӀунда аьлча жуьгташа, Делан Элчан заманехь жуьгташа марха кхобуш хилла боху, субботехь марха кхобуш хилла, цундела царах тар ца вала Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма кхаба аьлла-кх иза. Ткъа кхечу хьадисехь аьлла Делан Элчано, иза керстанехан праздник ду иза, керстанаха дозуш де ду иза, царна, цаьрца цхьаьна ца нисвала, аьллера ша иза, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха мазхӀаб, Абу Хьанифа мазхӀабехь, ШафиӀи мазхӀабехь, Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀабехь, иза ша юкъера харжа а хаьржина, суббота кхаба тоже нежелательно. То есть, получается, пятница нежелательно ду, вай суббота нежелательно ду, выделять дан. Именно ша выделять дан. А пятница, суббота шиъ кхобуш хуьлу, тӀаккха проблема яц. Четверг, пятница, суббота кхобуш хилча проблема яц. Именно выделять дар ду и денош. Цу тӀехь иза Ӏелимашна юкъахь дика дац аьлла, Ӏелимашна билгалдина ду иза. Цул тӀаьхьа, вайна ма хаъара, вай хьалха а дийцира иза, и шеко йолуш долу де дац мархи бутт тӀекхочучу хенахь. И шеко йолуш долу де иза кхаба йиш йолуш дац вай. То есть последний де ду-кх иза, ШаӀбани последний де ду-кх иза. Иза кхаба йиш йолуш дац, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تقدموا صوم رمضان بيوم ولا يومين». И мархи бутт тӀекхачале, цхьа де, ши де марха ца кхобуш диталаш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إلا أن يكون صوما يصومه رجل فليصم ذلك اليوم». ТӀаккха шайн суннат, масалан, цхьа понедельник, четверги, иштта цхьа кхобуш суннат дац, через день кхобуш суннат ца хиллехьа, и марха ма кхабалаш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь хьадис чохь деана долу. Цундела иза нежелательно ду, и мархи бутт тӀекхочуш долу последний де дуй, получается, 29-е, 30-е де ШаӀбани, иза кхаба йиш йолуш дац. Иза Ӏаддита дезаш ду. Юха Делан Элчано ца магадинарг хӀун ду, и целый год марха кхабар дуй, то есть беспрерывно, вообще саца а ца деш, марха кхаба Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا صام من صام الدهر», аьлла. «لا صام من صام الأبد», аьлла ду. ТӀаккха и Делан Элчано марха къобал хир дац шуна, даста а ца дош, круглый год марха кхобуш волчунна аьлла. И Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду иза. Цундела, «فإن أفطر يومي العيد وأيام التشريق وصام بقية الأيام، انتفت الكراهة إذا كان ممن يقوى على صيامه», боху. Амма яра, масалан, и целый год кхабар ду шуна боху. Амма, масалан, вай мегаш дац бохуш долу денош дарий вай юкъе дӀадаьхча, и запрет дӀайолуш ю боху Ӏелимашна. То есть, как бы, и вай дийцина долу мархи бутт тӀекхочуш долу ши дийя, тӀаккха хьаьж дӀадаьллачул тӀаьхьа долуш долу кхо дийя, гӀурбан дийя, мархан, мархош дийя, уьш дӀадевллачул тӀаьхьа, кхидӀа долуш долу денош дуй, то есть, в общем, марха кхабар дуй, иза меги аьлча мегаш ду иза. Да, дика-м дац, но меги аьлча мегаш ду, Делан Элчано аьлларг, и круглый год марха кхобуш волчун хьокъехь дерг ду. ТӀаккха, амма дукхах болу Ӏелимаш наха нежелательно лоруш ду, иза как бы круглый год марха кхабар ду, имеется в виду, как бы постоянно марха кхабар эр ду-кх вай. ХӀунда аьлча Делан Элчано деана, цу хьокъехь хьадис ма дай деана. ТӀаккха, «إذا لم يفطر يوم», и хӀун олу цунах, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн Ӏаси хьадис ду-кх вайна, массарна девзаш долу хьадис, цо шен круглый год кхобуш хилла боху цо марха. И Делан Элчано иштта кӀезгош, кӀезгош, кӀезгош хьавалийна, уггар ахь чӀогӀа кхобахь, через день дерг ду хьуна аьлла-кх цо, через день дерг ду хьуна. Цул гӀолехь дан а дац хьуна аьлла-кх цо. Дауди марха ду хьуна иза аьлла, вайна девзаш долу хьадис чохь. Амма цо кхечу меттехь магадина меттиг ю иза. Хьамзат ал-Аслами ву иза, иза марха чӀогӀа кхобуш хилла аьлла веана сахьаби ву иза. Цо хеттана цунна: «Я РасулаллахӀ, хӀора дийнахь кхаба мегий ша марха?» аьлла. Цуьнга Делан Элчано хӀун аьлла: «صم إن شئت وأفطر إن شئت». Хьайна лаахь кхаба, хьайна лаахь даста даста. И ша, и Хьамза массо а хенахь марха кхобуш хилла саг ву боху иза. То есть марха достуш хилла а дац цо, имеется в виду, и запретный денош доцург дуй. Ткъа цунна магадина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма гӀолехь дерг вай ма-аллара, Делан Элчан весет ду. Иза Делан Элчан весет цхьана дийнахь кхабарий, цхьана дийнахь дастарий ду. Ткъа тӀаьхьара иза, «عن صيام المرأة وزوجها حاضر إلا بإذنه». И суннат марха ду, зудчо шен цӀийнда ван а волуш пурба а ца доккхуш цуьнгара, то есть цунна ца луушехь кхобуш долу марха ду, иза кхаба мегаш дац. ХӀунда аьлча зуда ша пурба даккха дезаш ю цӀийндегара марха кхобучу хенахь. Цунна новкъа ду я дац хьажа дуй. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магадинера боху, ша цӀийнда шеца а волуша, то есть чохь а волуша, цӀахь а волуша, балхахь а вац, чохь а ву иза, цӀахь а волуша, цуьнгара пурба даьккхина бен марха кхаба ца магадинера боху. «لا تصوم المرأة يوما واحدا وزوجها شاهد إلا بإذنه», элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчо марха ма кхобийла шен цӀийнда чохь а волуша, цӀахь висина а волуша, цуьнга пурба даьккхина бен мархи бутт боцург аьлла, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. Цундела иза цу цӀийндас, масалан, шена и цунна кхабита, то есть шен новкъа дацахь, кхобуьйту цо шена, новкъа хир делахь, масалан, шен цуьнга хьашт хир делахь, ца кхобуьйту цо цуьнга иза. Иза цунна бакъо ю боху Ӏелимнаха. Иштта хьал ду иза, вай хьехадинарш нежелательный, марха кхаба ца мегаш долу денош дара, нежелательный денош дара, кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. И тӀаьхьара кхузахьа дисина, и ша цхьа вид яра вай тоже хьагӀий еш йисина. Иза висоль олуш цхьа агӀо ю, висоль боху, непрерывно марха даста ца дош марха кхабар ду-кх. Иза а Делан Элчан заманехь хилла ду, Делан Элчано ца магадина-кх иза. То есть марха даста ца дош марха кхабар. 24 часа эр дуй вай цунах. 24 часа. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, наггахь 24 часа, наггахь 48 часов марха кхобуш хилла аьлла деана. ТӀаккха иза Делан Элчан, иза как бы Делан Элчан особенность хилла ю боху иза. ТӀаккха إنكم لستم في ذلك مثلي, Делан Элчано шех тардала ма гӀерта цу тӀехь аьлла цо. Ша шу санна вац цу тӀехь аьлла. إني أبيت يطعمني ربي ويسقين. АллахӀ Дала тоам бо шена, тоам бо шена, йоаманна, хи маларна тоам бо шена аьлла цо. ТӀаккха فاكلفوا من الأعمال ما تطيقون. Шайга далаш дерг дейша, шайга ца далаш дерг дан а ца гӀерташ аьлла, Делан Элчано ца магадина-кх царна иза. То есть нежелательно ду аьлла Ӏелимнаха иза. ТӀаккха юха уьш дуьхьал бевлча, то есть цара юха просить деш, шайга а кхабийта, шайга а кхабийта бохуш Делан Элчано, тӀаккха дика ду вай, дӀакхобур ду вай аьлла, беттаза галлалц дӀакхобур ду вай аьлла, цаьрца цхьа диъ, ши диъ дӀакхаьбба, царна уже вон хилла, тӀаккха оцу меттехь беттаза гина, беттаза гича нахана хазахетта-кх, масалан, хӀинца-м Делан къинхетам бу хӀара аьлла. ТӀаккха оцу меттехь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иза ша санна марха ма кхаба аьлла цо, то есть как бы беспрерывно марха ма кхаба, لا تواصلوا аьлла цо. Ма е иза, беспрерывно марха ма кхаба, فأيكم أراد أن يواصل فليواصل السحر аьлла. И разрешение мичахь елла цо? Ша илла-билла шу и чӀогӀа марха кхаба гӀерташ делахь, доккха марха кхаба шу гӀерташ делахь, Ӏуьркъа хан тӀе кхаччалц кхаба мегар ду шуна аьлла. И цундела вайна магийнарг, Делан Элчано вайна магийнарг иза до сухьура. То есть как бы хӀинца тхан марха лаьцний а, и до сухьура, до следующей, марха даста хенахь, мергаш ламазе хьа ца досту а марха, и до сухьура дӀавуьйту кхо дальше. То есть Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц. Иза 24 часа хуьлу-кх, получается. То есть сухьура до сухьура марха кхаба йиш йолуш ду вай. Иза вайна магадина Делан Элчано. А кхидӀа кхаба йиш йолуш дац вай. То есть несколько суток нельзя поститься. То есть даста ца дош, шолгӀачу дийне вала йиш яц вай. Иза Делан Элчан хилла ду, иза Делан Элчан исключение, как бы Делан Элчан особенность хилла ю-кх иза. Цунаха и ша и марха даста висоль олу цунах. Как бы висоль боху продолжение боху ду. И Ӏуьркъа хан тӀе кхаччалц продолжение йиш ю-кх вай, я вайна илла-билла лаахь, масалан. ХӀинца тахана хьо, масалан, хьайца кхин Ӏалашо ю хьан, я кхин чӀогӀа и марха хаадалийта лаахь хьуна тахана, масалан, делкъа хилалц наб йо ахь, тӀаккха хьуна хаа ца ло-кх и марха, масалан. Иштта меттехь хьайна лаахь, Ӏуьркъа хан тӀе кхаччалца марха кхаба, кхобуш дӀаваха йиш ю хьан. Иза Делан Элчано магадинарг ду, цундела иза шена луучо дан йиш ю, дукхах болчарна довза а ца девза иза, я хезна а ца хуьлу иза, масалан, и марха Ӏуьркъа хан хиллалца кхаба йиш ю аьлла. И цундела шена лууш верг, шена цхьаверг, масалан, шен кӀезиго йоам яархьама, кхин а шен, масалан, шен диета латтархьама, или голодать дархьама, кхин а шен цхьа Ӏалашонаш хуьлу-кх цунна марха кхабар доцург. Иза йолчунна шен Ӏуьркъа хан хиллалца шен цхьа оза йоам юуш дийнахь марха кхаба йиш йолуш ву иза. То есть цу хенахь даста достур ду цо, цу хенахь сразу лаца лоцур ду-кх цо иза. То есть цунна лацар, дастар цхьаьна хуьлу-кх цунна. Валлаху аӀлам. Но иза, как бы, марха цхьа чӀогӀа дукха дезаш волу саг ву, и марха кхобуш хазахеташ, самукъадолуш волу сагана ду иза. То есть хьанна-хьанна а дац иза, хьаьнга-хьаьнга далаш а дац иза. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين. Малхбузара ламаза хьалха суннат, малхбузара ламаза хьалха суннат дан мегий аьлча, малхбузара ламаза хьалха суннат дан мега, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا аьлла-кх цо. АллахӀа гечдойла малхбуза ламаза хьалха диъ ракаӀат суннат ламаз динчунна аьлла. Диъ ракаӀат ду цигахь хьалха динарг, ши ракаӀат дац. Но иза Делан Элчано постоянно деш ца хилла, иза даже Ӏелимнаха хӀун олу иза, ахь дахарехь цхьа Ӏовзийча тӀера долуш ду олу иза. Дахарехь цхьа Ӏовзийча тӀера долуш ду олу иза. Цундела и суннат постоянно суннат дац иза, наггахь деш суннат ду-кх иза, валлаху аӀлам. Доьзалхочух йолуш йолу зудчун каффарат делаш ду, амма буй боху, каффарат хьайга кхабалахь тӀекхоба ахь иза, ахь каффарат лохьа хьайга кхабалахь тӀекхаьбча гӀоли ду-кх хьуна иза. ХӀунда аьлча цу тӀе Ӏелимашна юкъахь йоккха разногласие ю. ТӀаккха и марха кхабалуш хьо елахь а, я вукху шаре ялале хьайга марха кхаба аьтту хир балахь, масалан, понедельник, четверг кхобийла ахь уьш, масалан, хьайн фарз ният дина, тӀера догӀур ду-кх ахь марханчу, масалан, нах бузбахь а. Валлаху аӀлам. Сужуду сахӀв муха дан деза боху. Сужуду сахӀв обычно ламазехь санна, сужуду сахӀв, хӀа, ламазехь дерг ду иза. Ламаз хьо дина вала ма ваьллехьа, ламаз дӀадерзадаллале, ши сужуд до-кх ахь, и всё. Хьайн лаьахь салам деллачул тӀаьхьа дан йиш ю хьан иза, хьайн лаьахь салам даллале дан йиш ю хьан иза. Цхьаболчара, Ӏелимашна къастадо иза, если ахь цхьа хӀума сов декхний ламаз юкъахь, салам деллачул тӀаьхьа дийр ду ахь аьлла. Цхьа хӀума тӀе ца тоьуш, масалан, пропустить диний ахь, масалан, аттахь пропустить ди-кх ахь, первый аттахь. ТӀаккха салам даллале дийр ду ахь аьлла. ХӀунда аьлча масийтта хьадис ду цигахь деана, цхьадолу хьадисашкахь салам деллачул тӀаьхьа дина аьлла ду, цхьадолу хьадисашкахь салам даллале дина аьлла ду. ТӀаккха и ша аттахь дешначул тӀаьхьа доьшуш ду иза однозначно. То есть и салам даллале или салам деллачул тӀаьхьа деш ду-кх иза, валлаху аӀлам. И ши сужуд ду, обычно ши сужуд ду иза, ламазехь санна точно ши сужуд ду-кх ши. Ва алейкум салам. Ламаз доьхна йолу зудчун Къуръан деша мега аьлча, Къуръан, дукхах болу Ӏелимашна ца магадо иза, ламаз доьхна йолу зудчун Къуръан деша, ну, керлацар цу тӀехь къовсам бац церан, ша и Къуръан деша мега цо аьлла, цу тӀехь къовсам бу. ТӀаккха Ӏелимашна башхалла йо цигахь, хи тӀе доьжна волу сагана ца мега олу цара иза, хӀунда аьлча цу хьокъехь деана билггал хьадис ду, амма ламаз доьхна йолу зудчун хьокъехь деанарг мелла гӀийла ду олу цара. ТӀаккха и цу тӀе тевжича, цунна Къуръан деша йиш ю. Дагара деша йиш ю цунна, я телефон тӀера деша йиш ю цунна, тӀаккха тем более, цунна, масалан, и цунна керахь долуш хӀума дац, и цуьнга тӀера дӀадаккхалуш дац иза, то есть цуьнга дӀаайлуш хӀума дац иза. ТӀаккха, масалан, цу юкъана повторять дан дезаш хуьлу, там, не знаю, Къуръан дагахь хуучунна, масалан, диц ца далийта шен вирд хуьлу, масалан. Иштта меттехьа деша мегар ду цунна, валлаху аӀлам. Диъ ракаӀат ду хьуна малхбуза ламаза хьалха долу суннат, и наггахь деш дерг диъ ракаӀат ду. Да, русский тоже знаем.